En esta ocasión estaremos presentando el proyecto de la asignatura Electrónica 3, el cual lleva como nombre Sistema de Cancelación de Ruido Activo con Amplificadores Operacionales, presentado por los estudiantes Rodrigo Suárez, Camilo Oviedo y mi persona, Rafael Operena. ¿Qué se quería hacer? En este proyecto se quería realizar un sistema el cual sea capaz de cancelar el ruido que se encuentra en nuestro ambiente. Todo esto con el fin de poder evitar tales ruidos perturbadores que pueden ser causantes de pérdida auditiva, estrés o baja productividad laboral. Todo este proyecto haciendo uso de amplificadores operacionales y aplicando conocimientos adquiridos en la materia de electrónica 3. Ahora bien, nos hacemos la pregunta, ¿cómo se hizo? Pues para cumplir con el desarrollo e implementación del sistema o dispositivo electrónico de este proyecto, pues se siguieron una serie de pasos, las cuales son, inicialmente, nuestro sistema capta las señales de ruido presentes en el ambiente. Estas señales son pasadas por un proceso de preamplificación, las cuales son necesarias para aumentar la señal a un nivel con el cual sea posible procesarla. Esta señal ya pasada por dicho proceso llega a un filtro pasatodo, el cual es necesario para realizar un retraso en la señal de cancelación de ruido. Y además de esto, pues para conservar una ganancia unitaria. Este proceso se realiza debido a que el tiempo en que tarda en llegar la señal de medio ambiente o el ruido al oído humano, es muy veloz, por lo que resulta de ser un proceso de gran importancia para obtener una señal sincronizada a la salida del sistema. En tercera, pues, y última instancia, nos encontramos en el proceso en el cual esta señal ya pasada por esos dos procesos es mezclada con el audio o la música que está escuchando el usuario. Cabe destacar, pues, que en este mismo proceso se integra la cancelación de ruido de la señal proveniente del micrófono, pues para así obtener en la salida una señal en donde se encuentre la señal correspondiente del sistema de audio y a su vez el ruido mayormente disminuido, para así que el usuario lo pueda escuchar por sus audífonos. En una última instancia encontramos cuáles fueron los resultados. Para ello nos dirigimos a la simulación, la cual fue realizada a través del software de simulación de Proteus. En este caso nos encontramos dos circuitos o dos esquemas, los cuales resultan ser prácticamente iguales. En el primero se puede observar la entrada o la señal captada a través del micrófono, la cual viene representada por ruido. A su vez, esta señal, como se dijo anteriormente, pasa por una etapa de preamplificación, la cual estaría compuesta por este circuito que se puede ver en pantalla. Seguidamente pasa por un filtro pasatodo para realizar el retraso de la señal y en una última instancia se realiza la sumatoria de la señal ruido ya procesada y la sumatoria de la señal que proviene del sistema de audio. Además, se realiza de forma simultánea en esta etapa el filtrado o la atenuación de la señal de ruido. Y obteniendo como una señal de resultante a la salida, prácticamente, o se podría decir, la señal proveniente del sistema de audio, debido a que la señal de ruido se ve bastante atenuada, tal como se puede apreciar en las siguientes gráficas o esquemas. En el primero sería la señal de ruido. Para el segundo sería la señal proveniente del sistema de audio. En tercera instancia tenemos la señal de salida obtenida por el sistema. Cabe mencionar también
En este caso se tienen dos circuitos iguales debido a que se trabaja con un sistema de audio estéreo, el cual trabaja con dos canales. Para ello se diseña el mismo circuito y se obtiene la salida que éste requiere.